Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga onse mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 6 Juni mchaka cha 2024, Lachinayi la Mulungu wa 9 pa chaka. Ndipo mawu athu alero, mawu athu oyamba, akuchokera m'mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Timoteyo, 2 Timoteyo mutu wa 2, kuyambira ndime ya 8 kuzalekeza ya 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Postulant Triza Kawerenga, achipani cha Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Bvumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi Mthenga Woyera monga adalembera Mariko, Mariko mutu wa 12, kuyambira ndime ya 28 kuzalekeza ya 34. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Bvumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale, tikhalire limodzi kuti Mulungu atiyankhule. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Timoteyo. Wokondeka, kumbukirani Yesu Khristu amene adauka kwa akufa, ndiponso anali mmodzi mwa zidzukulu za Davide, monga umaphunzitsira uthenga wabwino umene ine ndimalalika. Chifukwa cha uthenga wabwinowu ndimamva zowawa, mpakanso kumangidwa m'ndende ngati chigawenga. Koma mawu a Mulungu sangathe kumangidwa. Motero tsono timapirira zonsezi chifukwa cha anthu amene Mulungu adawasankha, kuti iwonso apulumutsidwe ndi Khristu Yesu ndi kulandira ulemerero wamuyaya. Awa ndi mawu otsimikiza ndithu: ngati tidafa pamodzi naye, tidzakhala moyonso pamodzi naye. Ngati tilimbika, tidzakhala mafumu pamodzi naye. Ngati ife timkana, iyenso adzatikana. Ngati ndife osakhulupirika, iyenso amakhalabe wokhulupirika, pakuti sangathe kuzitsutsa. Uziwakumbutsa zimenezi anthu, ndipo uwachenjeze kolimba pamaso pa Mulungu kuti asamakangana pa za mawu. Kutero kulibe phindu, koma kumangotayitsa anthu amene akumva kukanganako. Uyesetse kukhala wovomerezeka pamaso pa Mulungu ngati wantchito wopanda chifukwa chochitira manyazi, wolalika mawu achoona cha chilungamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo mphunzitsi wina wa malamulo adawamva akususana. Ataona kuti Yesu wawayankha bwino, Asaduki aja adaza pafupi namufunsa kuti, "Kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti?" Yesu adamuyankha kuti, "Lamulo lalikulu ndi ili: Tamverani inu Aisraeli, Chauta Mulungu wathu, Iye yekha ndiye Mulungu. Motero uzikonda Chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndi ili: Uzikonda mnzako monga momwe umazikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, Ayi, mwayankha bwino aphunzitsi. Monga mwaneneramo zoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekhayo, ndipo palibenso winanso koma Iye yekha. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kukonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umazikondera iwe wemwe. Kuteroko nkoposa kupereka nsembe zopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti, Iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambira apo panalibenso wina woti ayesere kumufunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Uzikonda mnzako monga umazikondera iwe wemwe. Palibenso lamulo lina loposa malamulo amenewa. Abale mwa Ambuye, mawu athu amene tamva tsiku la lero, tikuyitanidwa kukhala anthu osatira malamulo a Mulungu. Tisamangowadziwa malamulo pakamwa pokha, koma tizaonesa mu zochita zathu za siku ndi siku. Ndipo tamva kuti pa malamulo onse agona pa chikondi, kukonda Mulungu ndi mtima wathu wonse komanso kukonda anzathu. Izi zifuna kutisimikizira inu ndi ine kuti sitinganene kuti pamoyo wanga ndikukonda Mulungu, koma chonsecho ndikulephera kumukonda mnzanga amene ndimamuona ndi maso anga. Choncho ndimukonda bwanji Mulungu amene sindikumuona ndi maso anga? Choncho zifuna kutisimikizira kuti nkhope ya Mulungu tiziyiona mwa munthu wina aliyense. Tikaona mu uthenga wathu wabwino wa lero, tikumva, tikuona zinthu zodabwitsa kwambiri. Munthu amene adali mphunzitsi wa malamulo akupita kwa Ambuye Yesu kumakufunsa Ambuye Yesu, kodi mwa malamulo onse lamulo lopambana ndiye liti? Izi kwa inu ndi ine zikhoza kukhala zinthu zodabwitsa kwambiri, kuti munthu ndi kaswiri, ndi mphunzitsi wa malamulo, akudziwa malamulo, koma chonsecho akupita kwa Ambuye Yesu kumakamufunsa, kodi Ambuye Yesu lamulo lopambana ndiye liti pa malamulo onse? Choncho izi zifuna kusindika kuti nthawi zambiri timatha inde kumadziwa malamulo, kumawaloweza, koma kumalephera kusinkhasinkha, kodi malamulowa akundiphunzitsa chani? Kodi malamulo akufuna kuti ndichite chiyani pa moyo wanga? Choncho kungodziwa malamulo pakamwa pokha sipokwanira, koma kumawagwiritsa ntchito pa moyo wathu wa siku ndi siku. Choncho anthu amayembekezera ndithu kuti mphunzitsi wa malamulo ntchito yake ndi kuphunzitsa anthu za malamulo a Mulungu, koma lero tikuona munthu yakuchita zosemphana. Ifenso mwina kutheka nthawi zambiri tikamakhala timalephera kuonetsa zitsanzo zabwino zimene anthu akuyembekezera mwa ife, timachita zinthu zosemphana. Koma lero tiyeni zimene timaphunzitsa anthu zizigwirizananso ndi zimene ife timachita pa moyo wathu. Tisamakhale anthu osemphanitsa zinthu ayi. Tikamasemphanitsa zinthu, anthu amataya chikhulupiriro mwa ife. Choncho lero Ambuye Yesu akumuyankha ndithu ndithu kuti mwa malamulo onse lamulo ndiloti uzikonda Mulungu ndi mtima wako wonse, moyo wako wonse ndi nzeru zako, komanso osayiwala kukonda mnzako. Kawirikawiri ife Akhristu nthawi zambiri timalephera. Timati tikukonda Mulungu, kumapita kutchalichi, kumapereka ndithu zinthu kwa Mulungu, koma chonsecho sitikhala bwino ndi anzathu. Sitaona anzathu ngati kanthu. Lerotu akutiyankhula, lerotu akutizuzula kuti pamene tikuti tikukonda Mulungu, tisamayiwalanso kukonda anzathu. Ena mwa ife timati tikukonda Mulungu, koma tikayang'ana moyo wathu, mwina akazi wathu, amuna athu, ana athu, sitimawayankhulisa. Timakhala pasogolo kuzunza anzathu, kuwaneneza anzathu mabodza, kusinjirira nkhani zoyipa za anzathu, kuwapekera mabodza ndi zina zambiri zimene timachitira anzathu nkhanza, kuwachitira anzathu nkhanza, kuwamenya, kuwatukwana munjira zambiri, koma chonsecho timabwera poyera kuti timakonda Mulungu. Tiyeni abale, chikhristu chathu chizionekera mu zochita zathu za siku ndi siku. Malamulo a Mulungu onse aja amene timawamva azionekera ndithu mayankhulidwe mwathu, mu zintchito zathu za siku ndi siku. Tiyeni lero apemphe Ambuye Yesu lero kuti pamene lero watiyankhula kuti lamulo lopambana ndiye kukonda Mulungu komanso kukonda anzathu, tikhale anthu wowafunira zabwino anzathu, moyo wathu uzikhala moyo wolemekeza Mulungu komanso moyo wolemekeza anzathu. Amen. Do you